Tuáñr fuar zindegi tuñí borbad goródde. Kintu tuñí hoódde ki, añár fuaré aññí bicí muhábbot gorí. Tóile bídiyo fursa só, hás gorí bicí zoruri, añárar komiyunitir mazé e hotágan foóñsonna. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Muhámmad Anas Laki. Hás gorí aziya hotá hoitó somodde añárar koumor kessú báiyaindóre ar zará niki añár boicé dhoóñr asé taráre. Cúñço ginolla noó bídiyo ibá, cúñço gine saileyó cómoccá nái, sai faribá. Kemfor mazé bicí fuain ókkol asé, ehónor thaimor mazé Bangladec aiyóre kemfor mazé boóut fuain óiye dé asé, ziín niki 4 bosóror uore dóra, 10 bosór, 11 bosór, 12 bosór, yián tulóta 19 bosór foijjonto hodún eén fuain asé. Ar hás gorí fuaindór hotá nohoói agottú. Aññí maa baf ókkol loiyóre hotá hoitó saidde, kiyá buli hoilé onorá maa bafor zimma, onorá maa bafor risponsibiliti óiye dé yián. Kessú fuain fonná foredde asé, kessú fuain noforedde asé. Foredde inoré ek saidot rakí, noforedde inor babote hoói. Nofori kiyá farer? Aññí zodi bafe mehénnot gorí fuabaré fonnát di feçáidde óito gile, mastoriyó zodi cúndori fonná foraidde óito gile, eskuló zodi bála de óito gile, ustadó zodi bála de óito gile, añár maa baf óiye zodi bála de óito gile, fonnát nokiyá forer? Híanor mani óiye dé, añár di feçár mazé ki nái dé? Dháp nái dé. Homse hom macór mazé di ekbar, yá 4 mac baade, yá 3 mac baade talac gorá foré. Hoódin goijjó dé asé? Mone hoilé kaji kaku forok, cómoccá ki? Onor fuaré zodi ABCD, kaji kaku, alif ba ta tiloti zodi tuñí dháp gorá cíko dé óito gile, tuñí nize dháp gorái dé óito gile, tuñí nize talac goró dé óito gile, tuáñr fuattí dhor golibó, mehénnot golibó, kiyá buli hoilé bafor, baf mar mehénnot loiyóre fuain bone dé. Zará boinné, tará yó héngorí boinné dé. Báiyaindór mehénnot táka foré. Toi bicí aññí mani kemfor mazé boóut dekír. Fuain duanot boói roiyé, honó hotá nái. Fuain bazare bazare fakkár goi, honó hotá nái. Binnár thaimot bát dúa hár, háñdinnar thaimor mazé bát dúa hár, fakkár goi moza lor, honó hotá nái. Uitará noforiyaré edún thiañ hamai farer, añáttu kiyá fonná fora foré? Mor bái, elóm sára ar zonor zindegi loi, nizor zindegi loi fon nogoijjó onorá. Aiyédde thaim yián AI or zomana. Elóm bicí zoruri. Sóiyi golot sinibólla. Aijja sóiyi golot nosinónor zoriya añárar maa boinain social midiyar mazé hondila hondila gorí sóbi tuler. Ar tarár sóbi loiyaré añára zará niki bus nái, kiyá elóm nái de maincóttu bus hoçé tákibo, elóm foredde dé busolla, sóiyi golot sinibólla, taráttu honó bus nái de hísabe zar sóbi mone hoó tar sóbi, bídiyo kol, ikká ukká, gan eggúa di tuli di félaiye. Toi mone hoó de hédun, mone hoó de héndilla gorí guná hámar. Honíkkottú diyan nái, kiyá buli hoilé buzibólla nosá. Bus aibó de hoóñtte, zetún niki añár fuattú elóm tákibo, yátoba añáttu elóm tákibo. Añár bondúr fuaye noforér, añár íbaré kittú elómdar banaiyum. Yián báfodde óito gile tuáñr fuar zindegi duniyait tákite jahannam ói zaiboi. Tar mani bafaindóttu foroz fuaindóre din Islam cíkon. Kintu hók óiye dé elómdar banon, otóba banai nofaródde óito gile tuñí zeddúr cesta gorí faró, eddúr cesta goríbolla kucíc goró. Yián hók maa bafor uore. Toi nizor hók adai goittó mone hoilé nizor fuaindólla ekkána gorí mehénnot gorá foribó. Nize gúmot tákileyó fuabakká fonnát zar né nozar talac gorá foribó. Tuáñttú nizor fualla bála báfa foribó. Bála báfi bade héndilla fua bonibó dé. Fuar uzu diyan edde nodibá, mone hoó de héndilla tuñí goríba, tuñí thiañ hamor lidar, macállah, alhamdulillah, tuñí sola. Kintu tuáñr fuar sinta zodi tuñí ehón nogoródde óito gile, aiyédde thaimor mazé tuáñr fuar zindegi hondilla óibo? Yar agor maincé zodi añára sinta goittó, añáráttu Bangladec aiyaré rifuzi banana foittó. Yíanolla añáráttu añárar fuaindólla fiucarolla báfa foribó, taki fiucaror mazé añárar fuain duk nofafán. Hás gorí bídiyo bála lagilé cíyar goijjó, laik taik honó hoddúr zoruri noó añálla, kintu cíyar goillé ar uggúa báiyor hañsé foóñsibo.